lam sugu kethar Kailai Panda ni bagwi hukumu mukumu no narikna bagwi tongmung no camera videography photography dal bidal manthogo nangi tongkhe Khumber studio cinematic by Kwrwng Mano Kokduk number 7630847135 on number Kethar Kailai Panda ni bagwi hukumu mukumu no narikna bagwi tongmung no camera nangi tongnai rok o Kokduk number Kwrwng Mano 7630847135 o Kokduk number Kwrwng Mano norok kom rang maribai no norok jara video camera Kailai Panda ni khaina hun tongnai rok kom rang maribai no khaimano drone tongnai tei DSLR tongnai tei photoshoot tei video camera rok bo dal bidal ni video camera rok bo tongnai